että vihmoisemman saaks tarrattis. Muutaksin se tää klimasoja nimistä ilman jalaks. Et koko väik pysiks suvii. Ja muuten korttuaks nyt hästi korjaks talvi. Vai työkuu talvi ja siis jälle suvii. Et kyks saaks sit tehdä sitä mitä ne tisellä haavat. Siis kylläkin ei ole kunnakin halpa tuju. Sen lopuus. Sä parasit, että pinkki tulee pinkkiä takaisin. Kun mä oon kelläkin vastuuel, ja mä oon kelläkin teisen vastuuel. Ja siis se ja kolmas nimi on minun vastuuel. Mä luen meille raamattut tehtä või siis panna kuus pusleet kokku või ehime kuus talviti kuuske. Teen mingid loomimisi tahvad. Ning ma väga hästi ribast ei oska, aga lindu ka ei oska väga hästi. Aga ma võin proovida mõni päev. No, ei tohiks olla kiusamist ja kõikidel võiksid olla sõbrad ja koduvägivalda ei tohiks ka olla. Hästi suur kuusk ära ehtida, palju piperkakke siia ja hästi palju raamatuid lugeda ja hästi palju üles olla hüppada ja hästi palju elud vastikku teha. Nad susitsitaksid enda suvi õhupalli sisse ja siis nad saadaksid selle taevasse ja taevast langeks alla neile see suur. Kogu aeg oleks nagu suvi, et saaks nagu pirne ja kõuni süüa. Hey, you let